Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sab hmov tshua, zoo siab tau txais sawv daws rau ntu Cheeb Tsam Duab Nyeem Xov Xwm peb los sib ntsib rau hnub no. Cia siab tias cov saib txhua tus sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab haus huv thiab cia siab tias coob leej ntau tus sawv daws kuj yuav qee lub sij hawm los mus soj qab saib. Peb los sib ntsib rau hnub no muaj ntau xov xwm tseem ceeb nyob pub ncig rau hauv txeev hauv thaj tsam yuav tshaj tawm tuaj mus rau kwv tij neej tsa Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau ntsia. Ua ntej no peb sib cog los saib xov xwm rooj ncig lub zaum thib 32 xyoo 2022 ntawm khab nab phub theem saib xyuas ciam dej ciam av peb lub teb chaws coj kev muaj vaj huam sib hlub zej tsoom laus thiab teb chaws tsim neej ntsim seb Việt Nam. Hnub tim 19 txog rau hnub tim 20 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm lub tsev so Luam Phab Npas View, nab khon Luam Phab Npas tau qhib rooj ncig lub zaum thib 32 xyoo 2020 ntawm khab nab phub theem saib xyuas ciam dej ciam av peb lub teb chaws coj kev muaj vaj huam sib hlub zej tsoom laus thiab khab nab phub theem saib xyuas ciam dej ciam av teb chaws tsim neej ntsim seb Việt Nam. Koom hauv phib thi no peb lub teb chaws ua kev tsa coj ntawm yawg Phom Xais Kheej Kham Thib Thun lwm thawj lav thab ntis hais kam kab xoom txog teb chaws, yawg tseem ua tuam thawj khab nab phub theem saib xyuas ciam dej ciam av Laus Việt Nam. Tus sawv cev ntawm teb chaws tsim neej ntsim seb Việt Nam ua kev tsa coj ntawm yawg Nyiam Ming lwm thawj lav thab ntis kab xoom hais kam txog teb chaws, yawg tseem ua tuam thawj khab nab phub theem saib xyuas ciam dej ciam av Việt Nam Laus. Muaj tus sawv cev ntawm qeeb pwv xeem nrab nrog rau cov lwm thawj puav tswj xeev tus tsav coj txoj hauj lwm saib xyuas kev thaj yeeb xeeb kaum khuj nyob rau ntawm peb lub teb chaws Laus thiab teb chaws tsim neej ntsim seb Việt Nam tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Nyob rau rooj ncig lub no kuj yog tau qhib rau lub zim txwv thoob phab thoob los thiab txiaj tsoom nyob rau hauv peb lub teb chaws Laus nyuam qhuav nqaum paj nqaum nruas ob hnub tseem ceeb ua txhaj txim li hnub teeb tsa xais phau phan txoj lwm tuam tsiv muaj hnub nyoog puv yeej yog 60 xyoo thiab xuam thib xam nyas mi tab phab thiab kam koom tes muaj hnub nyoog puv yeej 45 xyoo nyuam qhuav nqaum paj nqaum nruas ntu tsis ntev tag los no. Txuas ntawd ob tog kuj tau suav sau zog ntaus nqi txog kam teeb tsa pab tib npav tsab cai sib cog lus tseem ceeb mas yog txoj cai kam tuav tswj saib xyuas ciam dej ciam av xyoo 2016. Thiab nyob rau hauv rooj ncig lub no ob tog kuj tau sib cog muaj lus pom ua ke hais txog kam saib xyuas ciam dej ciam av ntawm ob lub teb chaws ua ntu zus nyob rau yav tag los mus nrog rau kam xab xob tub coj xwm ua hauj lwm nyob rau ntawm ciam dej ciam av suav txij qib peev xwm nrab tuaj mus txog rau hauv sab tsom rau ua kom muaj kev yooj yim rau fab kam saib xyuas kev thaj yeeb xeeb nyob rau ciam dej ciam av hli tag los no. Ua kom muaj kev tawv qhawv rau txoj hauj lwm kas moos, txoj hauj lwm saib xyuas kev thaj yeeb xeeb thiab lab npiab kev zoo nkauj ntawm ob phab ob las los kuj yam li ob lub teb chaws thiab ntawm ciam dej ciam av nyob rau ntawm ob lub teb chaws. Txuas ntawd rooj ncig lub kuj tau muaj kam tso phiaj xwm hais txog kam koom tes lawm tom ntej tseem ceeb mas yog kam teeb tsa pab tib npav txoj hauj lwm saib xyuas ciam dej ciam av yam tsis tu ncua ua kom ob tog tuaj yeem txhawb kev paub kev tuaj yeem txoj cai ntawm kam tuav tswj ciam dej ciam av yam tsis tu ncua. Ua ke no kuj tau muaj kam ntsuam xyuas hais txog kam saib xyuas kev thaj yeeb xeeb thiab ciam dej ciam av ua ntu zus nyob rau yav tag los ntawm ciam dej ciam av thiab kuj tau muaj kam plas laus nyob rau ntawm ciam dej ciam av, thiab kuj tau muaj kam paub ua phab tham hauv laj tsom rau ua kom muaj kev yooj yim rau hauv fab kam kuaj kam neeg tawm neeg nkag nyob rau ntawm ciam dej ciam av thiab tej khoom xim khab xa mus los kom muaj kev yooj yim rau hauv fab kam sib cog mus los thiab xa khoom lag luam. Yog tau teeb tsa pab tib npav mus raws li nab nyos pais mus raws li kev cai lij choj hais txog ciam dej ciam av ntawm ob lub teb chaws tau tso tawm. Tom qab tau xov tiav rooj ncig lub no lawv kuj tau coj cov qhua mus ncig xyuas tej chaw ntoj ncig zoo nkauj nyob rau hauv Luam Phab Npas ntxiv thiab. Tau qhib rooj ncig lub sib cog nthuav qhia ntsib lug hais txog kev sib cog lus ntawm kam xaum npoom av nyob rau lub zos Paj Xab Qub Mas Nas. Tau qhib rooj ncig lub nthuav qhia ntsib lug tsab ntawv sib cog nias tes hais txog kam xaum npoom av phat thab nas npo he ntawm khoom kas khut khub npo kham tim khob nyob rau ntawm lub zos Paj Xab Qub Mas Nas uas yog lub npaus lis xas nyob rau Luam Phab Npas Mineral Mining cam kat ua tus xab phab thas. Rooj ncig lub no tau qhib sawv rau hnub tim 16 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm lub tsev kawm Pab Thoom lub zos Paj Kas. Koom rau hauv phib thi no tuam thawj ntawm yawg Kham Kheej Cam Thaj Lis Xus tuam thawj pov tswj Mas Nas, muaj yawg Thoom Khun Im Thaj Pab Xawb tuam thawj hoob kas phab nas ngas npo he Mas Nas, muaj kam mab kas phak moos nrog rau cov tuam thawj lwm thawj txhua txhia lub tsev koom xwm, tus tsav coj ntawm zos thiab tus sawv cev ntawm npaus lis xas nrog rau txoov kav pov tswj niam txiv pej xeem tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Nyob rau hauv rooj ncig lub no sawv daws kuj tau mloog ntsib lug ntawm tsab ntawv hais txog kam sib cog nias tes xaum npoom av ntawm khoom kas khut khub he kham tim khob uas yog nyob rau lub zos Paj Xab Qub los yog nce rau lub zos Pab Kas, koom zos Nws Xab Vaj Mas Nas. ສ່ວນທ່ານ ສອນເພັດ ພາລິນ ປາຍວິຊາການ ຕໍ່ຫ້ອງການພະລັງງານບໍ່ແຮ່ເມືອງກູ່ເຕົາ ສະຫຼອງລູກ ກໍໃຫ້ເຕຍ ລຸງບໍລິສັດພູມເບຍການຄ້າຂາອອກຂາເຂົ້າຈຳກັດ ຍອດອີລຸງບໍລິສັດ ເຕົ້າສາຍຫຼໍ່ມ່ວງເງື່ອນໄຂມາດຖານ ເຕີລິງກະໂລປອຊອງ ເຕີລັດຖະບານຍອດເຕົາເຮົາປະເທດລາວ ເຕົາຈໍຈ່າຍເຕົາເຮົາກາເຄີຂໍເຍຍຂໍກູ້ເທຍກາປົງແຕ່ງ ຂໍເຍຍຂໍກູ້ເຕົາໃສ່ເກຕົວຈຸລົນເຕີ ກົມຕົວຈື່ ຂໍເຍຍຂໍກູ້ເຈຕໍ່ກະຊວງພະລັງງານບໍ່ແຮ່ຍອດເຕົາເຮົາປະເທດຊາວຈາດເຕົາຕະລິດຈໍຈ່າຍ ຍອດຕໍ່ການທອກແຄຈະນອກກູ້ຍາໂອກອດຕູ້ຈອດສື່ໃນສີແປດສັງສອງກາປອຈື່ໝໍເກຕໍ່ຕ້ອງຄາເຊຍເປົາຈອກເກເຈິງເຈິງຕະລຸກຂອງການລີຕະລະນອ ທີ່ໂອກອດກາສຳປະທານວົງອາກອດເທົ່າຕະລິດຈໍຈ່າຍເກຈະລິຊໍເຕົາຈໍເຕີ ຍອດຕອນຕະກາເສົາໂມອາລີຕະລະນອປອດຕ້ອງຫາເຕຍເຕົາໝໍກາຊິຈໍເນຍແຕ່ສາຍຍົວສວນທີ່ນຸຕິຊາລູຢີລິງດູສອງອອບເຈໜຶ່ງເກົ້າອໍຫຼໍເລີ ເຕີຈ້ານເຈຍລຸນເຕີເຕົາໝໍກາຊິກອງແຕ່ຊິຈໍເນຍແຕ່ໝົດທ່ານທອຍເປຊໍອໍມາດຕາ ເຕົາສຳປະທານເບິ່ງອາທ່ານທອຍອໍເຮັກຕາເຕີ ສັນຍານເຕີກາເສົາຍອດເປລູຊອງ ສ່ວນເຕີເຢຄຳເກັ່ງ ຈັນໄຟສຸກ ຕົວເທົ່າປອຈື່ເມືອງນານກູ່ເຕົາ ເສືອຫຼໍ່ໝູ່ຫຼໍ່ປອເປຍຊອກກາເງິນຊິລູແຈ້ງແຈ້ງ ເຕີຈ້ານເຕີຊິຈໍເນຍເຕໝູນທອດເຕົາ ເກຊິຈະມາຝັງຊົ່ວ ເກຊິຈໍສະລານເຕີຊົດເສຍປະເພີດແຈ້ງແຈ້ງໝາຍຊໍ ຕູ້ຈໍສື່ເທຍບໍລິສັດໝູນທອດເຕົາສອງກາປອຈື່ຊໍ ທີ່ສີແປດສ້າງ ຢ່າລືມເຕີໂກໂຮຕະໝູດຊອດເຕົາສະດາກອກສະດາຊິຈໍ ໝໍເກກອງແຕ່ ໝໍຝັງຊົ່ວເຕົາເຮົາກາຕັ້ງໃຈປະຕິບັດຂອງການໃນຕະລະນອກອດເສົາເຕຍໝູເຕົາຂໍຊອງເທົ່າເຕີຈໍຈ່າຍເທຍ ເຕົາເຕີລິເກຈະລິຊໍເຕົາຈໍເຕີ ແຕ່ນອກູ້ຍອດເຊີເຕົາເຮົາກາຕັ້ງໃຈປະຕິບັດເຕົາເຫຼືອເປົາຊໍເປົາຊູ ກອດເທົ່າອອກຂອງລ້ານຫຼວງໂອກອນສິບເອັດ ສັ່ງສະດາລຸນໜຶ່ງມາເຕີຕອມເຕີສຸເກເຈປົງກາ ເຊິ່ງລອງມາຕະຈາເປຊິຈະລອຍແຊຊໍສື່ ຍະຫຼືຖ້າປັງສືນດ້ານແນວສ້າງຊາດ ເຕົາຕະໝູດສັງກາ ສຳລັບກິດຈະລັກຂອງຍາດທຳມະປັງໂອ ນຸຕິເກົ້າ ປະລອກອງລິງຈູສອງອອດເຊໜຶ່ງເກົ້າ ອໍນອ ຍາຈັນເພັງ ສຸດທິວົງ ຕົວເທົ່າປັງສືນດ້ານແນວສ້າງຊາດ ເຕົາຕະໝູດສັງກາ ຊໍເຫຼືອເກຈະດັກຂົວຍອດຕະເມືອງປາໂອ ພິທີນອດຕໍ່ຕັ້ງຈາສະຍອດຕຳແໜ່ງຊະນະເມືອງປາໂອ ກອງຕາເຮົາພິທີນອດຕໍ່ທ່ານໄດ້ໄຊພົນ ສຸກະຊຶມ ຫຼື ເລຂາພັກເມືອງ ຕົວເທົ່າຄະນະຕັ້ງຈາເມືອງປາໂອ ໝໍເຢອອນຊີ ຈອດພິວາງ ຫຼື ທ່ານແນວສ້າງຊາດ ສະໜັບພະບາງ ໝໍເຈົ້າຕົວທ່າເຮົາສານ ທອດຕໍ່ຄະນະປະຈຳພັກເມືອງ ກຳມະການພັກເມືອງ ໝໍເຈົ້າຕົວທ່າ ຫຼື ທ່າໂຊຊິລຸໄຊກອງຊື່ ທອດດາວແນວສ້າງຊາດ ຊໍ ຈໍເຈົ້າເຈົ້າອົວ ເຕົາຕະໝູກອງຢາຊອນທໍ ໝໍເຈົ້າຕົວທ່າເຮົາສານ ທອດຕໍ່ຄະນະປະຈຳພັກເມືອງ ກຳມະການພັກເມືອງ ໝໍເຈົ້າຕົວທ່າ ຫຼື ທ່າໂຊຊິລຸໄຊກອງຊື່ ທອດດາວຄະນະກຳມະການແນວສ້າງຊາດ ກີຊໍ ຈໍເຫຼົ່າເຈົ້າເຈົ້າອົວ ຍອດຕາເຮົາໃຈຊອດ ເຕົາຕະໝູກອງຢາຊອນທໍ ເຮົາພິທີນອຍ ຍາກ້ຽວຫຼາຊີ ວັນນະວົງ ຕົວທ່ານແນວສ້າງຊາດເມືອງປາໂອ ກູ່ເຕົາ ເຊລະມຸລຸປອ ຕໍ່ສາຍທອກຄົວໝູຕອກຂະຈອງເທຍ ຍາກູ່ເຕົາໝໍກາຊໍຊໍຊໍຫາເຈົ້າກາຕັ້ງຈາປະຕິບັດລຸນແນວສ້າງຊາດ ອວນໂຕສູຍອດເຕົາຢາຕະຫຼອດ ເມືອງປາໂອ ໝໍຈິເຈົ້າເອົາລູກຈອດຕະໝໍໄຟອົວ ຢີກົມເຕີກາຈີຂໍຕົວຊື່ ໝໍໜຶ່ງທ່ານທໍເປເຈົ້າເຊຍ ເຕົາປົວເປເລິງປົວເນຍກອບເລົາເຊຍ ຢີປົວໜຶ່ງເກົ້າ ຈົວເລິງ ເຜົາເຜົາ ໝໍລິນເຕີເຕົາເຊຍ ຈົວປົວເຕົາເຈົ້າອີເລິງໜຶ່ງ ປົວເນຍເປເຊຍ ເປົາປົວຈີເຈົ້າອີເລິງໜຶ່ງ ເຜົາມາຍໍເກົ້າອີເຊຍ ອໍປົວອໍເລິງໜຶ່ງ ປົວເນຍຈີເຊຍ ອໍປົວໜຶ່ງເກົ້າອີເລິງໜຶ່ງ ມອງຍາຊາເຊຍ ຢີປົວຢີເລິງໜຶ່ງ ປົວເນຍເປເຊຍ ຢີປົວຈົວເຈົ້າເປົາເລິງໜຶ່ງ ເຜົາລືຍໍເປົາເຊຍ ເຕົາປົວເປເຈົ້າຈີເລິງໜຶ່ງ ປົວເນຍຍໍ ອໍເຊຍ ອໍປົວເປເຈົ້າອີເລິງໜຶ່ງ ຈໍສອນ ເຊິ່ງກະລິເກຈະນາຄົວ ສາທາລະນະພຸດ ໝວດໜຶ່ງເກົ້າຈຸລຸຊໍ ຍອດທອງເປີເມືອງປາໂອ ໝວດໜຶ່ງເກົ້າຈຸລຸຟາດ ໝວດເຈົ້າຕົວທ່າເຮົາສາຍ ຍາໜຶ່ງເກົ້າຊາເລິງ ຍອດຕອງເຮົານອປອ ຕອງເຕີເອົາລູກເຈົ້າເຮົາສາຍ ຍໍຈີມົວເຮົາສາຍໍ ໝວດເຈົ້າເຮົາສາທ່ານທໍ ຍໍເຈົ້າເຈົ້າຊາເລິງ ໝວດຈຳລອງເຮົາສາທ່ານທໍ ຢີເຊຍ ອີປົວເຈົ້າເຈົ້າ ຢີຕຸມລໍ ຍອດຕອງເຮົານອມລໍ ເຍຍຍໍອີທູ ລໍຕ້ອງຍໍອີເຊຍ ອີປົວເປົາເຈົ້າເປທູ ໝໍເອຍຍໍອີປົວຊາເຈົ້າຈົວທູ ໝໍຕ້ອງເຍເປເຊຍ ຈີປົວເຕົາເຈົ້າຈີທູ ໝໍຊີມັງຍໍເຕົາປົວຈີເຈົ້າຈົວທູ ໝໍອາຍໍອໍເຊຍເປປົວເຈົ້າເຈົ້າເຕົາຕູ ໝໍຢາງຍໍອໍປົວເກົ້າເຕົາຕູ ຈໍຢີໜຶ່ງເຊິ່ງກິດຈະລັກຂໍເຢຊູ ໝໍທ່ານທໍຍໍເກົ້າຈີລຸຊອນ ເຕີຈໍຢີໜຶ່ງຍໍອີປົວເປົາເຈົ້າເຕົາຢີໜຶ່ງ ເຕີຈໍໜຶ່ງທ່ານທໍຢີປົວເຈົ້າເຈົ້າອີເລິງໜຶ່ງ ປົວເນຍຍໍເປົາປົວເຕົາເຈົ້າຊາເລິງໜຶ່ງ ຈໍຢີໜຶ່ງເຊິ່ງກິດຈະລັກຂົວກາໂທລິກ ໝໍທ່ານທໍຍໍເກົ້າຢີໜຶ່ງ ເຕີຈໍໜຶ່ງທ່ານທໍຈີເຈົ້າຈົວເລິງ ປົວເນຍຍໍເປເຈົ້າອີເລິງ Los txog rau tam sim no hoob kas niam laus xeeb ntxeeb meem paj ua pom tau tias tau txais yuav cov cim neeg uas piv txwv zoo rau txoj kev sib hlub sib pab sib nrauj zoo yog 3918 neeg, thiab tau ceeb toom 34 lub zos dhau ua zos txawj sib hlub sib pab sib nrauj zoo. Tshaj no pom tau tias laus xeeb ntxeeb kuj tseem tau muaj kam koom tes nrog rau txhua txhia lub tsev koom xwm ntawm kam teeb tsa pab tib npaj nab nyuam npais rau niam txiv pej xeem cov zej zog li tas los no. Tseem ceeb mas yog kuj tau teeb tsa pab tib npaj hais txog mab tib nqe lus cob qhia lab npiaj ntawm phab qis cai lij choj ntawm lav mus nrog rau txoj cai coj los nthuav qhia rau niam txiv pej xeem kom sawv daws muaj txoj kev to taub nkag siab. Txuas ntawd khab nab kas mab kas niam laus xeeb ntxeeb kuj tau muaj lus pom sib hloov kev paub hais txog txoj hauj lwm kev cai dab qhuas thiab txhua yam xeeb muaj tsis zoo nyob rau hauv sim neej, tseem ceeb mas yog nyob rau txhua txhia thaj tsam thoob plaws npab paj u yuav tau nrhiav kev hais lawv lawv tom ntej. Thaum kawg nyob rau phib this no yog Cas Pheej Xus Thib Voos kuj tau muaj lus pom qhuas ntxhias txoj teb txiaj ntsig zoo ntawm niam laus xeeb ntxeeb meem paj u tsim tau nyob rau yav tag los tas ntawd kuj tau muaj kam qhuas tuaj mus txog rau khab nab kas mab kas niam laus xeeb ntxeeb meem paj u hais tias yuav tau muab txoj hauj lwm kas mab nab kib coj los nthuav qhia rau txog kas pov tswj niam txiv pej xeem kom muaj txoj kev to taub nkag siab, sib cog ua tswv ntxhias rau hauv kam teeb tsa pab tib npaj luag txhua fab, tseem ceeb mas yog teeb tsa pab tib npaj mus raws li lab npiaj kev cai lij choj tau tso tawm. Txij los mus txog cas peb sib cog los saib xov xwm yog lwm thawj xab phas tuaj nrog qub hauv peb lub teb chaws tau tuaj mus ntoj ncu lub hauj lwm nrog rau xab phas tuaj nrog qub xab laj phab npas. Hnub tim 16 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no yog Phom Cas Tab Vas Kham Hom Xeej Npuas Lum lwm thawj xab phas tuaj nrog qub hauv peb lub teb chaws nrog rau khab nab tau tuaj mus ntoj ncu lub hauj lwm nrog rau xab phas tuaj nrog qub xab laj phab npas. Lub sij hawm tuaj txog rau xab laj phab npas lawm kuj tau tos kev tos txog ntawm yog Xais Phom Khom A Lun tuam thawj xab phas tuaj nrog qub xab laj phab npas nrog rau khab nab. Txuas ntawd yog Phas Thos Xais Phom Khom A Lun tuam thawj xab phas tuaj nrog qub xab laj phab npas kuj tau sawv daws so so zog hais txog kam tsa coj kam teeb tsa pab tib npaj lub hauj lwm txhua fab ua ntu zus nyob rau yav tag los. Yog tau hais paub tias nyob rau yav tag los xab phas tuaj nrog qub xab laj phab npas kuj tau muab txoj hauj lwm kas mab nab kib coj los nthuav qhia rau tub coj xwm kom muaj txoj kev to taub nkag siab sib cog tswv ntxhias rau kam teeb tsa pab tib npaj luag txhua fab, tseem ceeb mas yog teeb tsa pab tib npaj mus raws li peb yam zoo rau yam hlub, thiab khab npos hais txog kam tsim kho xab laj kib ntawm lub cuab lub yig, kam hais daws txoj kev txom nyem thiab yim neeg uas piv txwv zoo rau kam coj khoom thiab txhiam xwm kam tsim kho lub neej thiab yim neeg npaum li cas pom tau hais tias muaj peb yim neeg uas piv txwv zoo nyob rau ntawm lub zos Paj Moos Mees Nab Npaj. Tsis tag no xab phas tuaj nrog qub xab laj phab npas kuj tseem tau nqe mus ntsuam xyuas txhawb nqa ob zaug pom tau hais tias tau raws maj tham nkees khais ntawm kam tsim kho yim neeg uas piv txwv zoo. Tshaj saum kuj tseem tau muab npaws yeeb yim coj los cob rau yim neeg uas piv txwv zoo xyoo 2022. Seem no lawm pom tau hais tias kuj tseem tau muaj kam tos txais khab nab xab mos khom tub nrog qub xeev Xas Las thiab cov tub nrog qub nyob rau tuam ceeb Has Nuais. Tsis tag no kuj tseem tau muaj kam tos txais a dis a xas xa mas thiab xiau xas ntawm teb chaws sim neej xis sib na mas tau tuaj mus ntoj ncu lub hauj lwm nyob rau ntawm xab laj phab npas thiab. Seem no pom tau hais tias kuj tseem tau muaj kam koom tes nrog rau xab phas tuaj nrog qub nab qhov loos phab npas thiab kam tsa coj teeb tsa pab tib npaj luag txhua fab yog muaj kev ntxhov txav tos txais txiaj ntsig zoo. Thaum kawg nyob rau phib this no yog Phom Cas Tab Vas Kham Hom Xeej Npuas Lum kuj tau muaj lus pom nqua hu tuaj mus txog rau khab nab tsa coj xab phas tuaj nrog qub xab laj phab npas hais tias yuav tau ua tswv ntxhias rau hauv kam nthuav qhia txoj cai mus nrog rau kam khos xab nas, tseem ceeb mas yog txoj hauj lwm peb yam zoo rau yam hlub rau tub coj xwm kom muaj kev to taub nkag siab paub txog lub keeb kwm hauv peb lub teb chaws ua sib cog ua tswv ntxhias rau kam coj ntsej looj no coj mus teeb tsa pab tib npaj kom tau txais txiaj ntsig zoo, ua tswv ntxhias rau kam coj kam yug kam hais daws lub neej kev txom nyem ntawm tub coj xwm lub neej ua kom tub coj xwm maj mam tawm tau ntawm txoj kev txom nyem poob qab. Thov caw peb sib cog los saib xov xwm yog lwm thawj xab phas pej xeem xab laj phab npas tau nqe mus ncig xyuas niam txiv pej xeem cov muaj xis ntawm kam xaiv tsa nyob rau lub zos Moos Laj Mees Ngois. Hnub tim 14 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no yog xeej tas Xais Lwm Xyooj kom muaj kam pab cam pham xeev lwm thawj xab phas pej xeem xab laj phab npas thiab yawg Xu Li Lat Pham Xu Net xab mas xis xab phas pej xeem xeev lwm thawj khab nab kas mab kas txoj hauj lwm vaj thab tham xeem khom mus nrog rau phau tau mus ncig xyuas niam txiv pej xeem cov muaj xis ntawm kam xaiv tsa nyob rau lub zos Moos Laj Mees Ngois. Lub sij hawm mus txog rau thaj tsam no lawm kuj tau tos kev tos txais ntawm yawg Npum Tim A Phais Xab Vaj lwm le khas pham mees tuam thawj kuaj kas pham laj mees nrog rau khab nab xab mas xis xab phas pej xeem khej xaiv tsa nyob rau ntawm thaj tsam no. Thaum mus ntoj ncua lub luag hauj lwm zaum no kuj yog teeb tsav pab tib npaj mus raws li nkawd los pom zoo ntawm khab nab pab cam xab phas xeev Luam Phab Npas, hais txog xab mas xis xab phas heem xaj xuv thib cuaj thiab xab mas xis xab phas pej xeem xeev xuv thib ob, tau nqis mus ntoj ncua lub luag hauj lwm thiab muaj lus pom ntuas qhia niam txiv pej xeem cov muaj xiv ntawm kam xaiv tsa. Lub sij hawm no yawg Xeeb Tam Xeeb Lwm Xyooj kuj tau muaj lus pom tseem ceeb mas yog tau muab ntsiab lug ntawm rooj ncua lug xab maim xa mas zaum thib peb ntawm xab phas pej xeem xeev Luam Phab Npas xuv thib ob, coj los nthuav qhia rau txoov kav pov tswv niam txiv pej xeem kom muaj txoj kev to taub nkag siab, sib cog ua tswv ntxhias rau hauv kam teeb tsav pab tib npaj ntsiab lug no thiab ua tswv ntxhias rau hauv kam teeb tsav pab tib npaj ob vam lab heem xaj. Kev cai lij choj ntawm xab phas pej xeem xeev mus nrog rau kev cai lij choj hais txog kam hais daws plaub ntug. Txoj hauj lwm npaum li ham zej zog mus nrog rau kam hais daws plaub ntug nyob rau hauv zej zog. Seem no pom tau hais tias ua kom sawv daws muaj txoj kev to taub nkag siab hais txog txoj hauj lwm nyuj tij tham kev ncaj ncees. Thiab nyob rau hauv rooj ncua lug pom tau hais tias txoov kav pov tswv niam txiv pej xeem kuj tau muaj lus pom lus khuam siab lus nruab nug ntau nqe lus tseem ceeb nug tuaj mus txog rau xab phas pej xeem xeev Luam Phab Npas. Nyob rau kev mus ntoj ncua lub luag hauj lwm zaum no xab phas pej xeem xeev Luam Phab Npas kuj tseem tau pab khoom cuab yeej mus nrog rau tej khaub ncaws ris tsho hnav rau txoov kav pov tswv thiab niam txiv pej xeem cov yim neeg txom nyem yuav plaub yim neeg thiab pab tej khoom cuab yeej coj los siv rau hauv tsev sab laj ntawm so. Txij los mus tas cas peb sib cog los saib xov xwm tau qhib rooj ncua lug txhua khab nab npaum li ham xab phas kav npaj npas zaum thib peb xab maim thib xya ntawm Mam Ngos. Ntu tsis ntev thaj los no xab phas kav npaj npas Mam Ngos tau qhib rooj ncua lug txhua khab nab npaum li ham xab phas kav npaj npas Mam Ngos zaum thib peb xab maim thib xya. Koom hauv pib ti no tuam thawj ntawm yawg Kham Phu Phan Thab Voos, khab nab pab cam phak mws, tuam thawj ntawm los xeeb xaj mws, muaj yawg Npum Thiaj, Maj Lais Phoos, khab nab npaum li ham xab phas kav npaj npas xeev, muaj cov tuam thawj xab phas kav npaj npas ntawm mws thiab cov tuam thawj nuj xab phas kav npaj npas txhua txhia lub tsev koom xwm tau tuaj mus koom coob txog 38 leej poj niam rau leej. Hauv rooj ncua lug no yawg Thoom Cas Kej Am Phon, lwm thawj xab phas kav npaj npas mws kuj tau sawv daws sau sau zog hais txog kam teeb tsav pab tib npaj txhua fab xyoo 2022 nrog kam tso phiaj xwm xyoo 2023. Yog tas hais pob tw nyob rau yav thaj los kuj tau muab eb kab xam tseem ceeb coj los nthuav qhia rau xab mas xis kav npaj npas kom muaj txoj kev to taub nkag siab sib cog tswv ntxhias rau kam teeb tsav pab tib npaj mus raws li lus cob qhia ntawm phak thiab laj. Tau muaj kam nthuav qhia tag nrho xya leej, muaj cov tuaj mus koom coob txog 1436 leej, poj niam yog 603 leej. Tsis tag no pom tau tias kuj tau muaj kam nthuav txav xab mas xis kav npaj npas yog ob leeg, los txog rau tam sim no nyob thoob plaws mws muaj xab mas xis kav npaj npas tag nrho 644 leej, poj niam yog 311 leej, muaj khab nab npaum li ham ngas yog 11 leej, muaj tub coj xwm cov muaj av xib yog tsib leej, poj niam ib leej, av xam xa mos ib leej, poj niam ib leej. Muaj nuj kav npaj npas tag nrho yog 22 nuj, muaj khab nab nuj tag nrho 66 leej, poj niam 21 leej. Tsis tag no kuj tseem tau muaj kam nyob nyom qhov ntxhias rau xab mas xis kav npaj npas tus muaj txiaj ntsig zoo tau cuam tes nroos rau hauv kam tsav coj teeb tsav pab tib npaj lug txhua fab ib lub xyoo dhau los muaj tag nrho yog 582 leej, poj niam yog 293 leej. Thiab tsis tag no pom tau tias kuj tau muaj kam tshais xab mas xis kav npaj npas mus hauj lwm nyob rau ntawm mws thiab xeev tag nrho 17 leej, poj niam cuaj leej. Thiab tau xa nyiaj xab tab tib thiab nyiaj koom thwm rau xab phas xeev yog 96 lab 7 xees 96 txhiab kis. Nyiaj nab nyuj npais xab mas xis kav npaj npas yog 80 lab 2 xees 50 txhiab kis. Txuas ntawd kuj tau muaj kam qhuas tuaj mus txog rau khab nab nuj kav npaj npas mus nrog rau xab mas xis kav npaj npas hais tias yuav tau ua tswv ntxhias rau hauv kam tsav coj teeb tsav pab tib npaj lug txhua fab kom mus raws li kab kev nab nyuj npais ntawm phak kev cai lij choj ntawm laj. Thov caw peb sib cog los saib xov xwm lub zoom hais step nyob rau mws Phu Khun tau muaj kam ua lub npus pus pis ntawm kwv tij mab xyoo 2022. Hnub tim 16 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm lub zoom hais step mws Phu Khun tau muaj kam nqaum paj nqaum nruas los yog ua lub npus pus pis ntawm kwv tij mab xyoo 2022. Koom hauv pib ti no tuam thawj ntawm yawg Kham Iab Ins Thab Voos, a dib kav maj kas phak mws mws Phu Khun, a dib le kha phak kom zos Pha Lang Mus, a dib le kha nuj phak lub zoom hais step nrog rau yawg Kham Phees le kha phak lub zoom hais step thiab txoov kav pov tswj cov zos nyob phuaj ncig, cov laus coj noj coj ua tsoom qhua rau cov niam txiv pej xeem tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv pib thi no yawg Kham Iab Ins Thab Voos, a dib kav maj kas phak mws, a dib le kha phak kom zos Pha Lang Mus, a dib le kha nuj phak lub zoom hais step kuj tau sawv los muaj lus pom qhib pib thi hais txog kam ua lub npus pus pis xa xyoo laus tos txais xyoo tshiab ntawm kwv tij mab. Raws li kev cai dab qhuas zoo nkauj ntawm kwv tij mab poj coj noj yawm coj ua ib xyoos muaj ib zaug tom qab sau tej qoob tej loo tej khoom thiab rau txhia xwm tiav thaj lawm kuj yuav tau teeb tsa kam ua lub npus pob pis xa xyoo laus tos txais xyoo tshiab raws li poj coj noj yawm coj ua. Ib xyoos muaj ib zaug yeej vim yog kwv tij mab yog ib phauj neeg ib txwm ua lub neej nyob ntawm kam choj qoob choj loo choj khoom thiab txhia xwm thiab lwm yam ib txhia. Yog li ntawd tom qab sau tej khoom thiab txhia xwm tej qoob tej loo no lawm kuj yuav tau muaj kam ua kev cai dab qhuas los yog ua lub npus pob pis raws li poj coj noj yawm coj ua ib xyoos muaj ib zaug tau ua ua ntu zus los txog rau hnub tam sim no. Tej no kuj yog ua nco txog tej pog tej yawg tej niam tej txiv uas tau tag lub neej txoj sia ua kom tej tub tej ki xeeb xeeb ntxwv tseem ua lub neej nyob rau tom qab ua kom sawv daws noj qab nyob zoo. Tau teeb tsa kam sib tw kib las zaum thib xya ntawm cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv qib siab thiab a xib nyob rau txhua Luam Phab Npas. Phib thi sib tw kib las ntawm cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv qib siab thiab a xib Luam Phab Npas zaum thib xya uas yog tsev kawm kev cai lij choj phab qaum teb txhua Luam Phab Npas ua tswv cuab ntawm kam sib tw lub xyoo no tau teeb tsa sawv rau hnub tim 19 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm tsev kawm Vib Ci Txi Luam Phab Npas. Koom haum phib thi no tau thawj ntawm yawg Vas Thoo Phees Xab Vaj, lwm thawj feem ntaub ntawv thib kas kib las txhua Luam Phab Npas, tus tsav coj txoj hauj lwm kib las, muaj yawg Xeej A Lus Phas Na Las, tuam thawj tsev kawm kev cai lij choj phab qaum teb txhua Luam Phab Npas, muaj ob thib kas npua dis, muaj cog tuam thawj tsev kawm, lwm thawj tsev kawm, tsoom qhua dhau caw nrog rau tub coj xwm kws qhia ntawv thiab cov tub kib las tau tuaj mus koom coob txog cuaj lub tsev kawm. Nyob rau kam sib tw kib las ntawm cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv lub xyoo no yog tsev kawm kev cai lij choj phab qaum teb txhua Luam Phab Npas ua tswv cuab ntawm kam teeb tsa kam sib tw kib las xyoo 2022 txuas rau xyoo 2023. Ntsej lug ntawm kam teeb tsa sib tw kib las no kuj yog teeb tsa pab thib npaj raws li tsib laj mus ntawm txoj hauj lwm ntaub ntawv tau tso tawm. Ib qho kuj yog txhawb kev sib hlub sib pab sib raug zoo sib hloov kev paub ntawm khab nab tsav coj los kuj yog li tub coj xwm kws qhia ntawv thiab cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv cov tub kib las kom muaj txoj kev sib raug zoo ua kom sawv daws muaj lub dag lub zog zoo khov kho. Nyob rau kam sib tw kib las zaum no muaj cov tub ntxhais kawm ntaub kawm ntawv tuaj ntawm cuaj lub tsev kawm tuaj mus sib tw. Xws lub tsev kawm kev cai lij choj phab qaum teb txhua Luam Phab Npas, lub tsev kawm Mab Hais Vib Thib Lais Xub Phas Dab Voos, lub tsev kawm Vib Thib Lais Qhov Looj Xyoob Ntoo, lub tsev kawm Vib Thib Lais Nyiaj Txiag phab qaum teb, lub tsev kawm Vib Thib Lais Vib Ci Txi Phwb Mws Luam Phab Npas, lub tsev kawm Vib Thib Lais Teev Nib Vib Xav Xib Luam Phab Npas, lub tsev kawm Vib Thib Lais Xub Khab Phab Luam Phab Npas, lub tsev kawm Vib Thib Lais Kws Qhia Ntawv Luam Phab Npas, thiab lub tsev kawm Teev Nib Vib Xav Xib nyob rau Nab Thuam. Nyob rau kam sib tw kib las zaum no muaj ob peb kib las sib tw xws li kib las ncaws npas poj niam txiv neej, kib las pov pob qas poj niam txiv neej. Nyob rau kam sib tw kib las ncaws npas ntawm poj niam txiv neej yog hais tias pab twg tau thib ib yuav tau txais lub tais nyiaj, lub tais nyiaj no raug nyiaj li ntawm 700,000 kis nrog rau nyiaj txiag xos yog 2 lab kis. Tau thib ob tau txais lub tais nyiaj muab xam saum nyiaj raug yog 650,000 kis nrog rau nyiaj txiag xos yog 1,500,000 kis. Tau thib peb ib lub tais nyiaj muab xam saum nyiaj txiag yog 495,000 kis nrog rau nyiaj txiag yog 1 lab kis. Ho nyob rau ntawm kib las pov pob qas hlau ntawm poj niam txiv neej yog hais tias pab pawg twg tau thib ib yuav tau txais lub tais nyiaj muab xam saum nyiaj txiag raug 700,000 kis nrog rau nyiaj xos yog 1 lab kis. Tau thib ob tau txais lub tais nyiaj muab xam saum nyiaj raug yog 650,000 kis nrog rau nyiaj txiag xos yog 800,000 kis. Tau thib peb tau txais lub tais nyiaj muab xam saum nyiaj txiag raug yog 495,000 kis nrog rau nyiaj txiag yog 500,000 kis. Kam sib tw kib las zaum no siv lub sij hawm 11 hnub txwm nkaus suav hnub tim 19 lub 12 hli ntuj mus txog rau hnub tim 29 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 thiaj tau xaus tiav. Ib tsoom phooj ywg tshaj, mog raws li peb sawv daws tau saib tau ntsia tag los no, ntsej lus xov xwm tseem ceeb pheej cib rau hauv xeev hauv thaj tsam tshaj tawm tuaj mus rau kwv tij neej tsa Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau ntsia. Hnub no muaj li no xwb, los txog rau qhov no peb lub sij hawm nyeem xov xwm tau tag lawm, thov caw sawv daws mus txog seb peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.